Comienza con un soplo de viento entre las piedras. En lo alto de los Pirineos, donde la niebla se enrosca como incienso entre los picos, se alza un monasterio que casi todos los mapas han olvidado. Sus muros, cubiertos de musgo y memoria, respiran silencio. Las velas titilan a lo largo de los pasillos, y cada sonido, el crujido de la madera, la lenta caída de la cera, el lejano tañido de campanas invisibles, parece pertenecer a otro siglo. Dentro de este claustro del tiempo, espera una sola estancia. En su interior, bajo un arco tallado con santos desvanecidos, se alza un reloj que no mide el paso de las horas. Descansa sobre un pedestal de roble ennegrecido, con el rostro de bronce apagado por siglos de humo de vela. No hay números, ni manecillas que giren. Solo un círculo de sigilos, símbolos que parecen brillar débilmente cuando la llama se inclina, como si estuvieran escritos no en oro, sino en aliento. Cada noche, cuando los monjes terminan sus oraciones y el último salmo se disuelve entre las vigas, un solo hombre permanece. El hermano Anselmo, callado y pálido como el pergamino, cuida la vela frente al reloj. Escucha. Siempre escucha. Porque hay un leve tic-tac, irregular, sin ritmo, como un corazón que olvidó su cuerpo. A veces se detiene por completo. A veces se acelera, como lluvia contra el cristal. No es el sonido del tiempo que pasa, sino de algo más, algo que intenta regresar. Los registros del monasterio dicen que el reloj llegó en el año 1242, aunque incluso esa fecha parece incierta. Cuentan que lo trajo un viajero envuelto en lana gris, que cruzó las montañas desde el sur y pidió refugio. A la mañana siguiente, había desaparecido. Solo el reloj permanecía, y bajo él, un trozo de vitela doblado con 3 palabras escritas en latín, tempus oblitum est. El tiempo está olvidado. Nunca se descubrió su origen. Algunos decían que era un artefacto herético, un relicario de una era que no debía existir. Otros creían que lo habían fabricado monjes de una orden extinguida, guardianes de los anni perditi, los años perdidos que se murmuran en textos apócrifos. Los historiadores descartan tales relatos, pero en estos valles altos, los hechos se disuelven fácilmente en la niebla. El hermano Anselmo ha velado junto al reloj durante 40 años. Ha trazado su extraño ritmo, dibujado patrones a partir de sus silencios. En pergaminos amarillos como hojas de otoño, registra no las horas, sino los vacíos entre ellas. Algunas noches jura que esos espacios se ensanchan, como si el tiempo mismo se estirara hasta volverse delgado. En esos momentos, siente una presión tras los muros, como siglos enteros empujando, intentando recordarse a sí mismos. Cuando las tormentas cruzan las montañas, el tic-tac se vuelve más fuerte. Llena el salón con ecos desiguales, rebotando de piedra en piedra. Los monjes susurran que en esas noches los muertos caminan por los claustros invisibles. Pero Anselmo cree que el sonido proviene de dentro, que el propio monasterio está recordando. En los archivos, bajo capas de polvo, halló una mención aún más antigua de un artefacto similar. Un cronómetro de sigilos que habría existido en el desaparecido reino de Aragón, hacia el siglo IX, mucho antes de la fundación oficial del monasterio. El registro describe un reloj que marcaba los años que los hombres olvidaron, construido para honrar el silencio entre las edades. Pero esas crónicas terminan bruscamente, como borradas. 3 siglos después, la historia continúa como si nada faltara. Anselmo empezó a sospechar que su reloj y aquella leyenda eran el mismo. Que quizá el artefacto no medía el tiempo, lo recordaba. Que dentro de sus engranajes silenciosos seguían girando los siglos perdidos, invisibles e inefables. Una noche de invierno, cuando el aire era tan denso de nieve que ninguna llama sobrevivía, llevó su vela ante el reloj y susurró en voz baja la antigua inscripción, tempus oblitum est. Por un instante, el tic-tac cesó. Todo el monasterio pareció contener la respiración. Luego, una leve vibración recorrió el suelo, como el temblor de una rueda inmensa girando en la oscuridad. Cerró los ojos. Detrás de sus párpados vio visiones que no eran sueños, una ciudad enterrada bajo el hielo, campanas que sonaban en lenguas nunca habladas, rostros de reyes que gobernaron sin haber nacido.
Vio páginas de historia desenrollarse y arder. El sonido del viento llenó sus oídos, pero debajo de él había un silencio más profundo, vasto, oceánico, antiguo, el silencio de los años borrados pero no muertos. Cuando abrió los ojos, el reloj estaba inmóvil. La vela ardía con una llama serena. Sin embargo, se sintió más viejo, o quizá menos el mismo. Los sigilos del reloj brillaban débilmente, como estrellas vistas a través de lágrimas. Entonces comprendió lo que ningún cronista podía decir. El reloj no estaba roto. Estaba completo. No contaba las horas vivas, porque esas son efímeras. Custodiaba lo que fue arrebatado, el lapso no escrito entre los siglos. Los monjes que una vez lo cuidaron se habían convertido en polvo, pero el artefacto persistía, guardando la memoria de un tiempo que el mundo había elegido olvidar. Anselmo se arrodilló ante él, apoyando la mano en el bronce frío. No se movía. No hacía ruido. Y aún así, dentro de aquel silencio, sintió movimiento, como la lenta rotación de la tierra bajo las montañas, demasiado vasta para ser percibida. Pensó en lo fácil que el tiempo engaña, como imperios enteros desaparecen y la historia alisa los huecos como si nada faltara. Tal vez, pensó, el tiempo no sea un río, sino un laberinto. Tal vez el reloj sea su mapa. Se levantó y apagó la vela. La oscuridad era suave, no temible. A través del silencio, todavía podía sentir el pulso de algo inmenso, que no avanzaba, sino que respiraba. No las horas que vivimos, sino el aliento entre ellas. Y en ese silencio comprendió, algunos años no están perdidos. Solo duermen. Esperan a que alguien los escuche. El reloj no ha sonado en siglos. El monasterio yace en ruinas, sus pasillos cubiertos de hiedra, sus piedras esparcidas por el viento. Pero quienes caminan por los senderos pirenaicos al anochecer dicen que, si apoyas el oído contra la tierra, puedes oírlo, un tic-tac lento, desigual, proveniente de las profundidades. Quizá no marque nada. Quizá mida todo lo que hemos elegido olvidar. O quizá, como todas las cosas sagradas, simplemente espere. Contando no el paso de las horas, sino el eco de lo que aún permanece sin contar. Comienza con un susurro, no con una guerra. En los archivos desmoronados de un imperio que ya no respira, un historiador encuentra un decreto sin fecha. El pergamino está sellado con cera carmesí, pero bajo el sello, la firma se desvanece en la nada. Lleva el escudo de un emperador cuyo reinado aparece en todas las crónicas, y sin embargo, entre 2 años de su gobierno, se abre un silencio de 300. Sin guerras. Sin nacimientos. Sin muertes. Un tramo del tiempo que nunca existió, pero que dejó su sombra detrás. La historia comienza en un vasto salón de mármol, hace mucho abandonado al polvo. Rayos de sol atraviesan el vidrio roto, iluminando fragmentos de frescos, una coronación, una procesión triunfal, una corona suspendida sobre una cabeza invisible. El aire vibra débilmente, como si las piedras recordaran el eco de antiguas ceremonias. Se dice que el emperador gobernó el mayor reino de la Alta Edad Media, su imperio extendiéndose desde las montañas de la Galia hasta los mares plateados de Bizancio. Fue amado, temido, inmortalizado en monedas que mostraban su mirada solemne. Y sin embargo, entre su 12º y 13º año de reinado, los registros se detienen. El siguiente decreto salta siglos hacia adelante, firmado por un descendiente cuyos ancestros parecen haber reinado sobre un calendario vacío. Los eruditos lo llaman un error de copistas. Otros, una invención mística. Pero en los monasterios más antiguos del imperio, entre corredores de piedra impregnados de humo de vela y pergamino húmedo, los monjes susurran otra explicación, una demasiado sagrada, o demasiado peligrosa, para ser escrita. Dicen que el emperador, en su búsqueda del conocimiento divino, intentó reordenar el tiempo. Reunió astrónomos, sacerdotes y matemáticos bajo las bóvedas de su palacio. Trazaron los cielos, asignando cada estrella al pulso del corazón humano. Calcularon la distancia entre la oración y el amanecer, entre las estaciones y el aliento de los ángeles. Y una noche, el emperador ordenó destruir todos los relojes.
El tiempo no es la voluntad de Dios, murmuró. El tiempo es la sombra de nuestro olvido. Después de aquel decreto, nadie supo con certeza qué ocurrió. Los calendarios del imperio fueron reescritos. Templos levantados sobre ruinas antiguas llevan inscripciones que mezclan siglos como hilos de un tapiz imposible de desenredar. Monedas de dinastías perdidas aparecen en tumbas de reyes posteriores. Era como si el mundo mismo hubiera perdido un latido, una era devorada por el silencio. La leyenda cuenta que, al comprender el precio de su experimento, el emperador desapareció. Algunos dicen que se encerró en una cámara de espejos a la que ningún sirviente podía entrar. Otros, que caminó hacia el desierto llevando solo una vela que jamás se extinguió. Pero un testimonio, la última línea en la crónica de un monje antes de que los registros se borraran, describe una noche de inmovilidad total. Sin campanas. Sin viento. Sin movimiento en las estrellas. El monje escribió, el mundo contuvo la respiración, y cuando exhaló, 3 siglos habían desaparecido. Cuando el imperio volvió a despertar, el sol seguía brillando, las ciudades seguían en pie, y nadie recordaba lo perdido. Solo quedaron algunos restos, estatuas sin nombre, manuscritos cuya tinta se disolvía a mitad de frase, y un reloj que se negaba a contar las horas, el mismo reloj, tal vez, que algún día descansaría en un monasterio de los Pirineos. El historiador que descubrió aquel decreto sin fecha escribió en su diario: siento que el tiempo no es un camino recto, sino un círculo que se cierra detrás de mí. Unas noches después, desapareció. Dicen que siguió los pasos del emperador, hacia el reino de los años no contados, donde el silencio reina como un segundo sol. Y quizás, en ese silencio, ambos caminen todavía. Por pasillos que repiten su eco sin fin. Bajo un cielo que nunca se mueve. En un imperio que olvidó despertar. Tal vez no esperan que el tiempo regrese. Sino que alguien, algún día, recuerde que alguna vez se perdió. Hay un pueblo en el sur de Francia donde el río canta por las noches. Sus aguas son tranquilas durante el día, claras, verdes, inofensivas, pero al caer la tarde, cuando las campanas de la catedral se apagan entre las colinas, el río comienza a murmurar. No es el sonido de la corriente ni del viento, sino algo más suave, como voces lejanas que ascienden a través del agua. Los aldeanos lo llaman la memoria bajo la corriente. Hace mucho, antes de las guerras y los puentes, incluso antes de que se colocaran las primeras piedras de la catedral, existía un rumor: bajo la curva del río se hallaba una biblioteca de mármol y sal, un santuario del conocimiento sellado por el propio tiempo. La mayoría lo consideraba mito, otra historia de monjes ahogados y santos que leían a la luz de las estrellas. Sin embargo, una vez por generación, alguien afirmaba haber visto su resplandor, una tenue radiancia que ondulaba bajo la superficie cuando la luna estaba nueva. La historia comienza con un historiador llamado Etienne, que llegó al pueblo un invierno en que el río bajaba seco. Había leído la leyenda en una crónica del siglo XIII, una sola línea escrita en un latín tembloroso: bajo el agua, los libros aún respiran. Eso le bastó. Llegó con un farol, un cuaderno y un corazón incrédulo que deseaba creer. Al amanecer, la niebla flotaba sobre el agua como humo de un fuego invisible. Etienne siguió la orilla hasta hallar el punto donde la corriente se aquietaba. Bajo la superficie vio lo que parecía un escalón, piedra tallada y pulida por los siglos. Tocó con la mano y sintió el pulso leve del mármol frío, y algo más, algo vivo, como una vibración esperando hablar. Volvió esa noche, cuando el mundo dormía. Llevaba una pequeña barca de roble, una sola vela y una cuerda que lo unía, como un hilo, al mundo de los vivos. La luna estaba oculta. El aire olía a piedra mojada y hierro. Lentamente, se deslizó hasta el centro del río y dejó que la luz temblorosa de la vela se reflejara sobre la piel del agua. Debajo de él, las sombras se movieron. Al principio creyó imaginarlo: contornos de escalones, una barandilla, una gran puerta abierta hacia la oscuridad azul. Pero al inclinarse, vio estanterías, reales, talladas en las paredes de un salón sumergido. Filas y filas de tablillas, pergaminos y losas de piedra, cada una brillando débilmente,
como si la memoria misma las iluminara desde dentro. No pudo respirar. La corriente empezó a girar, suave pero insistente, y un leve tintineo resonó en el agua, el sonido de páginas que se pasan sin aire. Susurró, aunque nadie pudiera oírlo: ¿quién te construyó? No hubo respuesta. Solo el pulso lento, rítmico, como un corazón profundo bajo los siglos. Pasaron los días. Cada noche Etienne regresaba. Dibujaba mapas, bocetos, diagramas que perdían sentido a la luz del sol. Los aldeanos empezaron a murmurar sobre el forastero que hablaba con el río. Algunas noches lo veían de pie en el agua hasta la cintura, con la luz de la vela reflejándose en su rostro, los ojos entrecerrados como quien escucha algo más antiguo que el lenguaje. Empezó a escribir palabras que le llegaban en sueños: amara, lignum, tempus dormiens. Madera amarga, tiempo dormido. Nadie sabía qué significaban. Sin embargo, cuando trazaba esas palabras con tinta, la llama de su vela se inclinaba hacia el río, como atraída por un aliento. Una tarde, durante el deshielo de primavera, el río creció. Las aguas subieron sobre las orillas y devoraron el viejo puente. Vieron a Etienne remar hacia la corriente, aferrando su farol contra la lluvia. Los testigos dijeron que el agua comenzó a brillar, como si una ciudad de estrellas despertara bajo el torrente. Nunca volvió. Cuando el nivel del río bajó, los aldeanos encontraron su barca encallada en un sauce, la vela aún en pie, intacta. En su bolsa hallaron páginas húmedas llenas de dibujos, arcos, escaleras, estantes que descendían en espiral hacia el infinito. Al pie de un boceto, una sola frase escrita con su mano. Los años que llamamos perdidos solo aprendieron a respirar bajo el agua. Han pasado siglos desde entonces. El pueblo ha cambiado de nombre. Las campanas de la catedral ya no suenan al anochecer. Pero en las noches sin luna, cuando el río murmura, los pescadores dicen ver luces moviéndose bajo la corriente, lentas, deliberadas, como faroles llevados por manos invisibles. Algunos dicen que es fósforo, un reflejo antiguo de las estrellas. Pero otros, los viejos que recuerdan el susurro del agua invernal, hablan distinto. Dicen que la biblioteca aún espera, con sus libros sellados en cristal y sal, sus páginas susurrando historias de los siglos que el mundo olvidó. Dicen que el murmullo del río no es corriente alguna, sino el eco de voces que leen sin descanso bajo la oscuridad. Y a veces, cuando la noche está muy quieta, si te arrodillas en la orilla y contienes el aliento, casi puedes oírlas. Páginas que se vuelven como suspiros. Palabras suaves en lenguas olvidadas. Quizás sean las crónicas perdidas de aquellos años borrados. O tal vez oraciones de otro tiempo. Aún ascendiendo, aún buscando aire. Ningún buzo ha encontrado jamás la biblioteca. Ningún mapa señala el lugar. Pero en ese pueblo donde el río canta, la gente aún deja velas sobre el agua cada invierno, dejándolas flotar río abajo hacia la sombra. Las llamas se deslizan, una por una, hacia la curva. Hacia el sitio donde duerme el conocimiento. Quizás la luz llegue hasta allí. Quizás no lo necesite. Porque lo que el agua recuerda no necesita ser hallado. Solo necesita ser soñado. Comienza con una puerta que suspira al abrirse, como si la piedra recordara cómo respirar. Muy adentro, bajo una colina de cipreses y tomillo, donde callan las cigarras y hasta el viento camina despacio, se esconde una cámara sellada con hierro, incienso y voto. La escalera que desciende hasta ella está gastada en el centro por el peso de muchos pies prudentes, monjes y canteros y guardianes del secreto que llevaron su silencio como una lámpara. En el último peldaño, el mundo se reduce a un solo perfume, cera de abeja y mirra antigua, y el sosiego que llega después parece casi oceánico, una marea de quietud doblándose sobre el corazón. La tumba es pequeña, no el alarde de un rey, sino la oración de un eremita. Muros de piedra pálida se curvan como una mano en cuenco alrededor de un sarcófago de pórfido oscuro. Sobre él pende un anillo de bronce y, de ese anillo, como del centro callado de una estrella, arde una vela. No gotea sobre el suelo. No forma charco ni media luna en la mecha. La llama sube y baja en respiraciones lentas, como si escuchara.
Los monjes dicen que vive más de lo que cualquiera recuerda. Las crónicas más viejas la mencionan encendida cuando el primer abad aún se arrodillaba aquí. En la tapa del sepulcro, un año está grabado, un siglo que no puede ser, una inscripción que pertenece a un imperio aún no nacido y a un soberano cuyo reinado termina antes de comenzar. En el lenguaje suave de la noche, así se cuenta. El emperador, inquieto dentro de su gloria, buscó un reloj que no mintiera. Temía la tiranía de los números, como aplanan la vida en líneas, y temía lo contrario, que la memoria, como humo, subiera y se deshiciera. Llamó a artesanos de la lámpara, boticarios de aceite sagrado, escribas que escribían nombres con luz de estrella. En una sala de tablones de cedro cortados en luna de invierno, mezclaron cera con polvo de antiguos altares, una pizca de sal de un mar extinto y virutas de una reliquia que decían ser astilla de cometa, o bastón de santo, según quien lo cuente. Trenzaron una mecha de lino tejido por viudas que no volvieron a casarse, mujeres que aprendieron a volver manso el tiempo con las manos. Cuando la vela estuvo hecha, el emperador la llevó él mismo a la cripta, un espacio cincelado en la montaña como una vocal arrancada a un poema. Colocó la vela sobre el cofre de piedra que un día guardaría sus huesos, aunque su cabello seguía oscuro y su fuerza intacta. Pronunció un voto, sin soberbia ni temor, que esta llama guardaría lo que la historia no soporta, que señalaría la ausencia, no la duración, que recordaría el aliento entre los siglos. Luego se fue, y la puerta suspiró, y el anillo sostuvo el pequeño fuego contra el techo bajo y sin estrellas. Y la vela aprendió a escuchar. Los años se desenrollaron como banderas al viento. Hubo guerras que ardieron y se enfriaron. Se remendaron caminos, se contaron tributos, se nombraron niños, se plantaron huertos, se fundieron campanas. El imperio creció y se adelgazó, marea sobre un continente de piedra. Pero bajo la colina la llama ni engordó ni desfalleció. A veces, en las vigilias de invierno, cuando la escarcha arañaba los dinteles y los lobos hilaban el bosque exterior, la vela inclinaba su cabecita, como si oyera pasos caminar por el silencio del tiempo borrado. A veces quedaba inmóvil del todo, semilla dorada suspendida en aire quieto, a veces temblaba, como si pasara una procesión de dolientes que nadie recuerda. Hubo cuidadores, humildes y fieles. El hermano Coel, que limpiaba el anillo de bronce con un paño mojado en vino y agua de lluvia. La hermana Mata, que recitaba el salterio al revés, no por irreverencia, sino por respeto a lo que avanza contra el río. El viejo prior Hugo, que intentó una vez, solo una, acunar la llama en su palma y sintió frescor, no calor, como si tocara luz de luna. Ninguno alimentó la mecha. Nadie recortó lo que no crecía. Sus diarios son concordes en dulzura y asombro, y a ratos en miedo pequeño y correcto. Todos anotan un mismo fenómeno, aunque cambie la caligrafía, en noches de cometa, o cuando los eclipses enmudecían los campos, o cuando el calendario era corregido por decreto, afeitando días como pastor que esquila lana húmeda, la luz de la vela se alargaba, se afinaba y volvía a su pulso. Como si la aritmética del cielo atravesara la colina y templara el pequeño fuego como campana. En un libro de Vitela, hoy frágil como hoja caída, hay un dibujo, la tapa con su fecha imposible. El copista fue cauteloso. Repitió cada remate, cada ligadura, y a un lado añadió una nota más pequeña que el ala de una polilla: el año está escrito antes de que el año exista. No conjeturó, o si lo hizo, escondió su pensar bajo oración. Solo registró que la vela se avivó cuando los ojos humanos repasaron la inscripción, como si también recordara el sobresalto de una verdad que no cabe. Llegaron peregrinos. Una reina que viajaba en secreto, que había perdido 2 hijos y no soportaba el consuelo de la corte. Un cantero cuyas manos temblaban tras un accidente en andamio alto, convencido de que su sombra se había apartado. Una viuda que trajo un pan pequeño y se marchó con solo migas, segura de que a los muertos les gusta la corteza. Bajaron conteniendo el aliento, y al plantarse en la cámara la llama los encontró como el agua encuentra el cauce. Cada uno habló de una sensación sin calor, de reconocimiento, como oír una nana en un idioma olvidado. Cada uno volvió con un cambio privado, la reina durmió sin sueños por primera vez en años, el cantero regresó a su torre y colocó piedra como si fuera hueso,
la viuda plantó romero y lloró menos cuando llovía. Luego vino una estación de confusión, de esas que las crónicas maquillan con tinta prudente. Un edicto apareció en la capital, el calendario saltaría, se borrarían días, fiestas atadas se desatarían y atarían a nuevas lunas. Discutieron cortesanos sobre santos, escribas tacharon su propia obra con resignada gracia. El imperio inhaló, sostuvo el aire y exhaló distinto. En la tumba la vela tembló, brilló como un pequeño sol en agua y volvió a su compás. Lo que se quitó a la luz aflojó algo bajo la piedra. Empezó un rumor, que 3 siglos se habían movido, no perdido, que el tiempo se dobló como capa y una costura se cosió en la oscuridad. Una noche, mucho después, un viajero llegó al monasterio con la nieve. No era monje, aunque vestía color de ceniza. No pidió cena, solo la piedad de la escalera. El portero lo guió con un farol y se fue. El viajero se paró ante la llama e inclinó la cabeza. Tenía un fardo en las manos, un mapa antiguo, quemado en los bordes, una moneda de un emperador que nunca existió, un mechón de cabello de cobre hilado. Los dejó sobre la tapa. Susurró un nombre que no hizo eco. La vela se elevó, torre delgada de fuego manso, y durante mucho rato la cámara pareció ensancharse, como si un campo se abriera dentro de una semilla. Cuando el viajero salió, el alba trazaba una línea pálida en las lomas. Volvió por donde vino y no se le vio más. En el registro del portero hay una sola frase, escrita con la pulcritud de quien tiembla: la llama no proyectó sombra. Dibujó una cruz pequeña y cerró el libro. ¿Qué guarda una vela que no se consume? No horas, claro, ni días. Tal vez guarda una postura, el mundo sostenido en el acto de escuchar. Tal vez guarda un pacto, que en algún lugar nuestro olvido tiene guardián, y ese guardián es una luz sencilla colgada sobre un cofre con una fecha imposible. O quizá no guarda nada, y lo que sentimos junto a ella es el alma propia, por fin despejada, tibia con la cercanía de una verdad sin nombre. A veces, tarde, baja un monje joven. Se arrodilla, oye su sangre, oye el leve tañido de la duda cediendo. Piensa en el emperador que encendió esta llama y en la gente que caminó por siglos que no supo contar. Piensa en calendarios corregidos y campanas refundidas, en pergaminos que se hacen polvo en aire salino, en estrellas que llegan tarde y aún así se llaman a tiempo. Intenta rezar por los años perdidos y descubre que solo puede respirar, respiraciones largas, lentas, tiernas que coinciden con el subir y bajar del fuego pequeño. Y comprende entonces, no con pensamiento sino con hueso, que la vela no mide lo pasado ni promete lo que vendrá. Simplemente es, pura y sin prisa, un pequeño astro en una bóveda de piedra. Su oficio es testigo. Su don, la delicadeza. Su lección, este silencio, que hay cosas que no se resuelven, permanecen. Sí, una tarde, pasas junto a esa colina y el tomillo cruje bajo tus pasos y el cielo cuelga como velo azul sobre los cipreses, pide la escalera. Desciende sin apuro. Pon la mano en la puerta que suspira. Entra. Quédate ante la llama. No le pidas explicación. Nota, simplemente, como el aire se suaviza, como se ensanchan tus costillas, como tu nombre se vuelve ligero. Quizá oigas un aliento que no es tuyo. Quizá recuerdes a alguien que nunca conociste. Quizá, al mirar la tapa, sientas la rareza de un año fuera de sitio y entiendas, sin razón, que la misericordia también puede ser calendario. Y cuando asciendas otra vez al viento, el mundo parecerá el mismo, carretas en el camino, pan en el horno, gorriones cosiendo la mañana con sus hilos pequeños de canción. Pero habrá una ternura en el centro de las cosas, como si aún ardiera en ti una vela, no para marcar tus horas, sino para guardar el silencio donde descansan los siglos. Comienza con una puerta arqueada escarchada, un arco pálido medio enterrado en la nieve amontonada. Más allá, un camino que ningún carro ha marcado en siglos, un corredor blanco entre abetos inclinados como monjes en oración. El aire es claro y ahumado de aliento, y todo sonido se dulcifica, el lejano murmullo de un río bajo hielo, el leve crujir de ramas que sueltan su frío. En algún lugar se alza una torre sin campana, y el viento atraviesa su garganta como un himno quedo.
Avanzas, y la nieve te recibe, como si la tierra hubiera esperado el regreso de tu peso. Dicen que el reino aparece solo en pleno invierno, cuando la luna es fina y las montañas suenan a vidrio. Unos lo sitúan en un valle alto de los Pirineos centrales, otros en los pliegues sombríos de los Cárpatos. Algunos mapas antiguos marcan un vacío entre cordilleras y escriben Ixailent Anni, aquí hay años silenciosos. Los relatos comparten el mismo tiempo, noches azules como acero, días perlados y sin aliento, un horizonte del color de la leche añeja. Las historias caen como copos, cambiando de forma al descender. Pero todas guardan la misma semilla, un pueblo que durmió 3 siglos y despertó sin cambio. Primero es las huellas, no tuyas, no de animal, sino humanas, finas, regulares, como de alguien que ha caminado delante sin prisa. Los bordes no están suavizados por nueva nieve, nítidos como el corte de una moneda, aunque no nieva desde hace días. Las sigues. Un recodo. Un bosquecillo de abedules que susurran bajo sus abrigos blancos. Y allí, en un cuenco somero del valle, se levantan techos como espaldas dormidas. Una aldea, una plaza de mercado, la sugerencia de una muralla bajo el polvo blanco, y en su centro una puerta tallada con estrellas y espigas. La escarcha ha tomado los relieves en su escritura cristalina, las espigas relucen como hielo, las estrellas guardan soles diminutos. ¿Qué pondría aquí la historia? Una aldea medieval, tal vez, piedra y madera, humo de hogar y comercio de invierno. Los eruditos hablarían de la pequeña edad de hielo, los siglos en que Europa volvió a convivir con un frío más agudo, cuando las cosechas se acortaron, los ríos helaron y las aldeas se encogieron sobre sí mismas como animales en guarida. Pero los relatos se mueven como aliento sobre un espejo, no instruyen. Invitan. Hay diferencia. Cruzas la puerta. Una calle corre entre casas con postigos cerrados y puertas atadas con junco y tinta. Reconoces el nudo de cierre de antiguas ligaduras monásticas, señal de que algo se ha pausado, no acabado. En la plaza, un pozo está cubierto por una rueda de hielo. Debajo, oyes al agua continuar, un murmullo paciente. De los aleros cuelgan guirnaldas de enebro y campanillas bloqueadas con cera. Las campanas te miran con sus bocas metálicas. No ladra perro. No llora niño. El silencio no está vacío, es una contención cuidadosa del aliento. Entonces, como manga alzada de una lámpara, lo sientes, tibieza, leve como una mano recordada. Una puerta al otro lado tiembla, suelta su abrigo de escarcha y se abre sola. Del umbral sale una mujer con cabello color lino crudo, trenzado al modo que visten santos de piedra. Su rostro no tiene surcos, sus ojos son azules de invierno y tranquilos. Viste lana sin teñir, un ceñidor trenzado con hilo de cobre, zapatos de cuero protegidos de la nieve con paño engrasado. Cuando habla, su voz es baja y pareja, y la lengua es prima del habla del valle, solo más antigua, más redonda, como piedras de río. Has llegado en la hora quieta, dice. No deberíamos despertar. Pero hay pasos que no inquietan la nieve. Detrás de ella, otros se alzan del manto blanco como si la nieve fuera un sueño delgado que ya han terminado, hombres de barbas peinadas, niños con palmas tintas en espirales protectoras, ancianos con brazaletes de corteza trenzada. Parpadean sin sorpresa. En sus dinteles brillan débilmente sigilos de tiza, círculos dentro de círculos, una espiga, una estrella, una marca de aliento. ¿Recuerdas una nota marginal en una crónica de invierno? Aldeas que guardan el viejo respirar, frase que ningún archivero supo explicar. La mujer te guía hacia el pozo. No nos dormimos, dice. Acordamos invernar. Toca la rueda de hielo y esta canta, un tono tímido y cristalino. La primera hambruna llegó con un cielo de lata, estaciones mal abrochadas. Podíamos comer la semilla o salvarla. Elegimos un aliento más largo. Habla de un pacto con el frío, firmado no con reyes sino con patrones. Del año en que la aurora bajó muy al sur como gran telón de velos, y los mayores trazaron un círculo con ceniza, grano y aliento. De acostar los relojes, aceitar las campanas y enseñar al corazón a ampliar su latido. De dormir no como duermen las piedras,
sino como los campos, lo que los agricultores llaman barbecho, no muerto, recolectando. Nos volvimos semilla, dice, con una sonrisa mínima. Miramos la oscuridad con los ojos cerrados. Preguntas cuánto tiempo. Ella mira más allá, a la línea de abetos como margen reglado de un salterio. Lo bastante para que los vecinos olvidaran nuestros nombres y luego olvidaran el olvido. Lo bastante para que santos nuevos vistieran nuestras ropas viejas y tributos nuevos reclamaran nuestros humos. Lo bastante para que el río aprendiera lengua más lenta. Cuando el siguiente invierno verdadero alcanzó su hondo, el aliento guardado se soltó como nudos en agua tibia. La nieve nos recordó. Nos pusimos de pie. La aldea despierta con la gracia cuidadosa de monjes alzándose para maitines. Nadie se apura. Se animan fuegos, no se golpean. El pan regresa a los hornos como si solo hubiera salido a escuchar. Un chico lleva unas de espadaña a la capilla, cuyos tirantes guardan un siglo de hilo de araña. Una niña barre la plaza con escoba de mimbre y no anota tus huellas como extrañas. En la capilla, que también es granero, escuela y lugar donde al invierno se le pide sentarse un rato, un fresco florece ante tus ojos, el pigmento se aclara en el frío, los santos recobran sus caras desvaídas, se encienden estrellas sobre una fila de durmientes vueltos como campo bajo la nieve. Hay contradicciones. En el cepillo, una moneda muestra a un gobernante que la historia no conserva. Sobre el altar, una tela con dibujo que solo viste tras un vidrio de museo, rotulada siglo X, origen incierto. Una palabra de su oración es palabra que tu abuela dijo una vez y luego olvidó. Nada, sin embargo, se exhibe como prodigio. Todo está tejido al uso, como tibieza cocida en el dobladillo. Al mediodía el sol vuelve el hielo azúcar. Vapor sube el brocal. Un anciano traza una espiral en el aire y ríe despacio. Te dice que el tiempo no es camino que recorren, sino casa con muchos cuartos, habitan uno hasta que la nieve los invita a otro. No estamos perdidos, dice, y su aliento dibuja flor breve. ¿Estamos guardados? Preguntas qué sucederá al deshielo. La mujer toca tu manga, gesto leve como ceniza que cae. Nos estrecharemos de nuevo, responde. Esta es la ley acordada, aparecer solo cuando el mundo puede oírnos, volver cuando no. No somos espectáculo. Somos silabario. Saborea la palabra, sílaba a sílaba, como quien prueba bayas. Las lecciones de paciencia no son populares, añade, y sonríe como hogar encendido por una sola llama. El crepúsculo tiñe la nieve de rosa. La torre sin campana zumba, sonido de escarcha soltando piedra. A tu alrededor, la aldea se restituye al orden suave del sueño. Las puertas se cierran con cuidado, sin cerrojo. Las guirnaldas se inquietan y quedan quietas. Los sigilos de tiza se apagan al tono del hueso. La mujer camina contigo hasta la puerta. No te pide guardar el secreto, no hace falta. Algunas verdades se ocultan por su propio peso, como los montes. En el arco se detiene. Cuando bajes, dice, queriendo decir al valle, al calendario inquieto, a los cuartos tibios, recuerda que no todo silencio está vacío. Hay silencio guardado. Cuando el próximo invierno baje su velo, escucha el aliento bajo la nieve. Puede ser nuestro. Puede ser tuyo. Cruzas el umbral. A tu espalda, la escarcha vuelve a escribirse sobre la madera, y las estrellas y espigas regresan a su caligrafía cristalina. ¿El camino recibe tu ida? En la llanura, el viento pliega su tela azul. En la oscuridad llevas ahora una lentitud nueva, un pequeño hogar de tiempo amansado. No puedes probar lo que has visto. Puede que nunca debiera hallarse. Puede que solo regrese a quienes aprendieron a caminar sin prisa. Al llegar al río, este se mueve bajo un vidrio de hielo con la calma de quien conoce dos lenguas. Te arrodillas, pones la palma en el cristal del invierno y sientes tibieza de respuesta, no de abajo, sino de tu propia mano, de vuelta. Algunas voces solo hacen eco cuando estamos listos para oírlas. Algunos reinos despiertan solo donde la paciencia es oración. La puerta a tu espalda ya no está, colina lisa de nieve. Pero si cierras los ojos, una torre sin campana zumba en tus costillas,
y se abre una calle entre abetos, y una mujer de ojos azul de invierno dice, acordamos invernar, y comprendes, sin conclusión, que el mundo guarda sus misericordias en climas ocultos. Te incorporas. Tu aliento dibuja una cinta pálida en el aire. La noche se reúne como un manto. Y en algún cuarto de la casa de muchos cuartos que es el tiempo, un pueblo pequeño se pliega con delicadeza en el sueño, para despertar cuando la nieve recuerde su nombre. Empieza con una ventana que no mira al alba. En una colina de cal y tomillo bravo, el observatorio es solo una estancia de piedra con una hendidura de noche abierta en el techo. Las contraventanas son de roble pesado, oscuras como alquitrán, y cuando se abren el mundo se vuelve un cuenco de tinta fría. Dentro, una mesa bruñida por hollín de vela, un astrolabio cuyos cantos brillan como monedas gastadas, y un libro encuadernado en cuero tan negro que rehúsa la luz. El astrónomo trabaja escuchando antes de mirar, respiración acompasada con el cielo, pluma quieta como aguja mansa, pulso alineado al giro lento de los astros. No es famoso. Su nombre pertenece a padrones de parroquia y a libros de invierno, al almanaque que fija la siembra y la fiesta. Pero de noche guarda un calendario segundo, una ternura por las cosas estelares. Dice los nombres antiguos en voz baja para no despertar al mundo, Aldebarán, Fomalaut, Alcione, nombres traídos a Europa por viajeros y sabios que leyeron bajo lámparas del desierto. El cuaderno negro yace abierto, sus páginas atrapan cada estrella como red hecha de silencio. No hay diagramas para alumnos ni dedicatorias nobles, solo fechas, ángulos y pequeñas oraciones por claridad en un universo amigo de los velos. Esta noche el aire huele a nieve. Él alza el astrolabio hacia la rendija del cielo y lo inclina hasta que el bronce zumba en su mano. Las constelaciones caen en su lugar con la obediente gracia de un coro tomando sus escaños, y, sin embargo, algo está levemente desviado. Un racimo aparece donde ninguna carta lo espera, otro deriva, como si la tinta del firmamento no hubiera terminado de secar. El astrónomo escribe lo que ve, no lo que debería. Ha aprendido que ese es el primer voto del vigía, honrar el ojo antes que el libro. Recuerda las tablas que estudió de joven, las grandes compilaciones que intentaron convencer al tiempo de portarse. Las tablas alfonsíes, con su precisión regia. El computus que reconcilia Pascua con la aritmética tímida de la luna. Los círculos elegantes de Ptolomeo, epiciclos anidados como conchas. Y aún así, el cielo guarda su pulso privado. Ha visto a los eclipses acallar los campos, ha visto a los cometas trazar cuchillos de leche por noches de pastores. Sabe que los cielos se mueven, sí, pero esta noche se mueven como si un aliento retenido por siglos fuera por fin soltado. Marca la hora contra la campana menguante de la vela. La pluma susurra sobre la hoja. Régulo un ancho de cabello abajo, las pléyades apretadas como escarcha, el gran oso remiso. Añade una nota que nunca pensó escribir, el cielo se saltó. No es término de arte. Es confesión. Algo en la bóveda titubeó y prosiguió, y la tierra bajo sus pies pareció por un momento barco que se ajusta a un oleaje oculto. Abajo, el monasterio cuenta maitines. Los hermanos cantarán lo que han cantado por mil albás, sílabas alisadas por siglos como piedras de río, el canto encajará en el calendario aunque el calendario no encaje del todo en el cielo. Aquí, solo, el astrónomo abre su cuaderno a páginas previas, el invierno del hambre, el verano de la luna roja, el año en que el río celó hasta mostrar su grava. Ve lo que no buscaba, vacíos que no son fallas de su custodia, sino huecos en la voz del cielo. Noches en que las estrellas llegaron tarde o no llegaron, y los cielos, como escriba cuidadoso, dejaron blanco antes que mentira. Cierra los ojos. En la tapa interior de la oscuridad florecen constelaciones, luego derivan, luego se repiten como si alguien hojease el mismo capítulo. Un pánico tierno sube y se disuelve. Susurra para nadie, quizá los años perdidos estén escritos en el firmamento, y nosotros solo hemos leído los márgenes. El pensamiento parece peligroso, no porque amenace la fe, sino porque la agranda, catedral cuyas vidrieras no abren a reyes y tronos, sino a la noche misma. Gira el aro del astrolabio y toma otra medida. El bronce está frío como piedra de río. A lo lejos ladra un zorro,
limpio y solo. Anota la hora por la clepsidra, vasija de barro que cuenta por goteo, letanía lenta de gotas, sermón monástico en líquido. Cada caída marca un momento, y sin embargo entre caídas hay un silencio que mide otra cosa. Escribe, entre gotas, la medida verdadera. En la misma línea, como si la pluma fuera Saurí, aparece otra frase, entre años, la historia verdadera. Sujeto leve de tierra firme en la página, el corrimiento del equinoccio como marea paciente, la forma en que los marinos guían por la polar aunque ella también vaga en décadas largas, las pequeñas amputaciones del calendario, esos días que los príncipes deshicieron para que la cosecha guardara fe con la luna. Pero escribe esos hechos como jardinero que rotula semillas, sabiéndolo plantado, sin forzar lo que no puede brotar esta noche. Pasa una nube. La rendija oscurece y se aclara una nitidez tan honda que parece casi música. Toma el cuaderno y abre una hoja que dejó en blanco a propósito, sacramento de abstenerse. Ahora la quiebra con tinta. Si los ángeles respiran, su aliento es lo que mueve las estrellas cuando la historia olvida su latido. Si las piedras recuerdan, su memoria es lo que curva el camino para que el viajero halle otra vez la aldea que la nieve enseñó a dormir. Si el tiempo lleva contabilidad, no la cierran sumas sino cantos, las campanas que tañen sin torre, las velas que arden sin comerse a sí mismas. Quiere decir que ha visto a la noche repetir una palabra hasta volverla silencio y otra vez sentido. Quiere decir que ha visto al mundo rebobinarse un punto, puntada tierna. Escribe, en cambio, el cielo parpadeó, y en ese parpadeo hubo una edad. La vela se estremece. La cubre con la mano. La llama se afirma, pequeño planeta ámbar con su propio tiempo. Recuerda, sin llamarla, la visita de una viajera años atrás, mujer con desierto en las botas y griego en los bolsillos, que le dijo que en bibliotecas del sur hay tratados donde el tiempo es esferas encajadas, música de ciclos dentro de ciclos, y que a veces un compás omitido vuelve más bella la pieza entera. No supo entonces qué hacer con esa delicadeza. Escribe su nombre en el margen como estrella que se advierte tarde. La campana de laudes sube la loma como cinta pálida. Debería dormir. En vez de eso dibuja un último círculo en el aire con la punta de la pluma y alinea su instrumento con la línea frágil entre noche y no noche. El horizonte respira. En él, Venus arde como nota sostenida. Más abajo, un leve clarear. Coloca el cuaderno bien cuadrado y redacta una entrada final antes de que empiecen los pájaros. Tenemos calendarios para lo que podemos soportar y velas para lo que debemos adorar. El cielo guarda ambos. Esta noche mostró su libro mayor de ausencias, estrofas enteras tachadas por mano cuidadosa, y aún así cantó. Quizá los años saltados nunca estuvieron vacíos. Quizá eran la inspiración antes de la palabra. Cierra el libro negro. Parece más pesado que al abrirlo, como si la tinta tuviera peso bastante para inclinar el mundo un grado. Echa las contraventanas. Dentro queda la noche, última cortesía para un vigía que debe dejar su oficio. Apoya la frente en el cuero frío y escucha el retiro de las estrellas, casco sobre un puente invisible. No llega a conclusión. Solo llega el permiso suave de dejar de medir. Cuando por fin duerme, el cuaderno duerme también, semilla oscura sobre campo de madera. En sueños camina una calzada bajo catedral de constelaciones, y las constelaciones son páginas, y las páginas son alas, y las alas hacen un viento que huele a nieve y a mirra. No despierta con respuestas. Despierta con respiración más lenta. Despierta sabiendo que algunas voces solo hacen eco cuando estamos listos para oírlas, y que algunos misterios no se resuelven, regresan, como la tarde, fieles, tiernos, exactos. Empieza con una vidriera encendida desde adentro, aunque el crepúsculo afuera sea espeso como peltre. La plaza está vacía, los puestos del mercado plegados como alas dormidas, y una llovizna fina cose el aire con la discreción del incienso. La catedral se alza de los adoquines no como fortaleza, sino como aliento, cada arco una costilla, cada contrafuerte una mano ofrecida con suavidad al cielo. Te detienes en el umbral y sientes el antiguo silencio, cal y tiza, cera de abeja y lana mojada, humo de vela trenzado a través de los siglos. En alguna parte una campana habla una vez y calla,
una sola gota en un pozo inmóvil. Dentro, la nave es una larga inspiración. Las columnas ascienden como árboles hacia un atardecer de piedra, y la bóveda encima es una noche hecha de constelaciones calcáreas, claves como lunas pequeñas, claves de arco como estrellas dormidas. El pavimento guarda huellas como una orilla guarda marcas de ola, los años han ido y venido y el dibujo permanece. En la nave norte una línea de bronce corre entre las baldosas, tenue recuerdo del viejo meridiano con que los canónigos ajustaban las fiestas al sol. Asidero de hechos entre el misterio, aquí se midieron cielos, un orificio en el muro del mediodía, un rayo de las 12 avanzando por el suelo, un susurro de astronomía en casa de oración. A una hora, cuando la lluvia amaina, la bóveda parece retener la memoria de un cielo claro. El sueño empieza como empiezan los sueños verdaderos, sin aviso, con un leve giro de atención. Al principio crees que solo cambia el tiempo, el crepúsculo afinándose, el vidrio aclarando, pero entonces lo ves. En la gran rosa de Occidente, el carmín se ahonda hasta vino, el azul hasta mar, y los santos de la tracería cambian de peso como si la piedra fuera hamaca y hubieran recordado sus cuerpos. No, no cuerpos, su escucha. Sus rostros se vuelven más atentos, sus manos menos emblema y más aliento. La catedral no se mueve, despierta a su propia quietud. Recorres la nave como se pisa un campo de nieve, despacio, con cuidado, dejando espacio para que hable el silencio. Cada ventana ahora guarda una imagen que no recuerdas de guía alguna. En una, un rey sin corona se arrodilla ante un arado, la tierra muestra constelaciones en lugar de terrones. En otra, una mujer vierte aceite en una lámpara que no baja. En una tercera, un navío navega un mapa sin costas, solo corrientes. Las leyendas, si existieron, han partido. Los colores no están más brillantes, sino más cercanos, como una vela arrimada al texto. En el crucero, bajo la torre, el pavimento enfría tus pies a través del calzado. Alzas la vista. La bóveda es una red, una geometría de misericordia. Las nervaduras radiantes resuelven un dibujo como la palma de una mano, pliegues de fortuna, línea de vida y de amor, mapa de años contados y no contados. Piensas en los viejos canteros que echaron estas costillas sobre el aire, la marca de cuerda en la muñeca del maestro, los trazos de tiza de un aprendiz ya ido. La catedral lo sueña como una madre sueña los primeros pasos del hijo, no la grandeza, sino la firmeza. Te sientes más firme bajo su mirada. Y entonces la reja del coro centellea como agua. Te acercas y ves que los ángeles labrados no están fijos en adoración, se inclinan, conversan, sus alas un poco desabrochadas, las puntas de las plumas, astilladas por siglos de limpieza, ahora suaves como aliento. Uno señala el altar mayor donde un mantel blanco yace como nevada. Otro apunta arriba, donde los ventanales altos muestran escenas que nunca sucedieron y, sin embargo, resultan familiares, una procesión a medianoche guiada no por clérigos sino por canteros llevando sus herramientas como reliquias, una cosecha guardada dentro de la nave, entre columnas, mientras pasaban las tormentas, una anciana enseñando a leer a unos niños dibujando letras sobre el flanco tibio de un pilar soleado. Esta iglesia ha cobijado más que la misa. Ha cobijado el clima de vivir. En el crucero sur, una puertecita da una escalera estrecha como garganta. Subes, mano al muro frío, y sales al triforio, la pasarela en el espesor del edificio, lugar de sacristanes y cortadores de pabilos. Desde allí los arcos de abajo parecen papel plegado, y la gente, poca esta tarde, son luces mansas bajo cielo de piedra. Pasas junto al órgano, donde los tubos se alzan como bosque de cañas de plata. En un banco reposa un compás de delineante tan viejo que el metal ha tomado color de neblina. A su lado, un trozo de vitela muestra la nave como vista desde arriba, pero en el centro, en vez de crucero, hay una espiral. Alguien imaginó la catedral no como cruz, sino como aliento que gira hacia adentro. Cuando vuelves al suelo, el sueño es más hondo. El gran ventanal de oriente ya no muestra santos, muestra un río bajo estrellas. Sobre su piel flotan páginas, pergaminos, hojas de lino, palmas escritas, cada una con una mano que no puedes fijar a siglo alguno. Aparece y se borra una línea,
los años que desaparecieron no se fueron, se disolvieron como sal en el agua del mundo. No son letras de sermón ni de decreto, son tiempo, pasando por el vidrio como el viento por el pino. No te informan. Te sostienen. Un niño en un banco gira la cabeza hacia un canecillo donde un animalito, tal vez un perro, descansa el mentón sobre las patas. El niño alza un dedo y las orejas del perro se afinan. Ríe sin sonido. O ríe la catedral, o tú, o ambos. En la capilla de los carpinteros una vela votiva titila frente a un trozo de madera oscurecida por siglos. La leyenda dice que proviene del primer andamio que conoció esta nave. ¿Lo imaginas? Cuerdas que crujen, tablones puestos como frases, hombres caminando su gramática en el aire. Afuera vuelve la lluvia, y su ruido sobre el plomo del techo es como oración en lenguas sin consonantes. Los hechos llegan suaves, como cuentas en cordel. Una marca de cantero se repite en 3 columnas, triángulo dentro de círculo, círculo dentro de triángulo, viejo matrimonio de geometría y confianza. Un libro de la sacristía, lo atisbas cuando pasa un pertiguero, registra que en el año 13 de un reinado olvidado el cabildo debatió si bajar el suelo y subir la bóveda para curar una proporción que oprimía el pecho. La subieron. La voz del edificio cambió de tono. La gente durmió mejor después de vísperas. Sonríes ante esa delicadeza. Mientras el órgano respira, sin manos en sus teclas, una nota grave se reúne como clima sobre el mar. Las vidrieras responden. Los colores entran en colores más hondos. Los sitiales del coro, con sus misericordias talladas en hojas y bestias, parecen exhalar, y exhalas con ellos. A través de la reja ves de nuevo el altar, y sobre él una pluma blanca que antes no habías visto. Sube. Baja. Sube. Tal vez una corriente. O tal vez el edificio te recuerda que la piedra no es lo contrario del aire, es aire vuelto paciente. El tiempo se pliega, no hacia adelante ni hacia atrás, sino hacia adentro. La catedral recuerda haber sido bosque, cantera, puerto para estorninos, andamiaje, refugio de invierno, escuela en un año de peste cuando se trajeron pupitres del gremio y se pusieron entre columnas, granero en hambruna cuando los sacos de trigo dormían como peregrinos contra el muro norte. Recuerda una noche en que se rompió la maroma de la campana y el caos chisporroteó en el pavimento como lluvia de meteoros, y la gente aplaudió porque lo necesitaba. Recuerda bodas donde el velo de la novia relampagueó como pez en río de canto, y funerales donde el humo escribió alfabetos breves en el aire frío. Recuerda no como lista, sino como dibujo del clima, una gentileza de presión y descanso. Entiendes que estás dentro de un pecho, y que ese pecho respira, y que ese aliento es más viejo que los reyes. Un último giro del soñar, la nave oscurece a ese casi noche que antecede a todas las lámparas encendidas. La puerta occidental abre un ancho de mano y deja entrar un hilo de azul. En ese hilo sientes el mundo entero, calles mojadas, una mujer comprando pan, un niño tras su gorra, un perro sacudiendo estrellas de agua de sus orejas. La catedral los recibe como puerto que recibe marea. En la columna junto a ti brilla una espiral de tiza, lechosa y leve. La tocas. Tu dedo vuelve limpio, pero algo en ti ha sido marcado, un permiso pequeño y circular para ser lento. Quizá nunca debió encontrarse este soñar. Quizás lo que hace el edificio siempre que entra alguien con rodillas que recuerdan doblarse. Vuelves hacia la puerta, y al avanzar las vidrieras reposan en sus santos de costumbre, las plumas se aquietan, la línea meridiana vuelve solo bronce. Sin embargo, el aire alrededor de tus costillas queda espacioso y tus pasos toman un ritmo más antiguo que tu nombre. Afuera, la lluvia ha dejado la plaza como sea. La campana habla otra vez, no para mandar la hora, sino para bendecirla. Miras atrás. La catedral está como estaba. Pero ahora sabes, la piedra puede guardar un sueño como el agua guarda una estrella. Y cuando esa noche cierres los ojos, una nave se alzará en ti, y un rosetón se abrirá como marea lenta y roja, y una voz sin boca dirá solo esto: sé manso. Sé paciente. Deja que respiren los siglos. Comienza con el sonido de un papel que no existe. Un soplo recorre los pasillos, no el silencio impuesto del estudio, sino uno más antiguo,
natural, como el viento girando entre cañas. Las lámparas arden bajas y firmes, su luz dorada como miel diluida. Las estanterías se elevan en hileras largas y pacientes, talladas en madera oscurecida por siglos de tacto. Cada una conserva un leve polvo, un brillo tenue de antiguo peso, como si los libros que allí reposaban hubieran dejado atrás su sombra. La biblioteca es vasta, pero incalculable. No hay reloj que marque sus horas. Ningún paso se apresura. Se alza sobre una colina que mira a una ciudad cuyo nombre ya no figura en los mapas, una ciudad de campanas y fuentes que ya no suenan. Quien llega encuentra la puerta abierta, aunque ningún guardián habite dentro. Entran despacio, y el aire los recibe como agua. No saben lo que buscan. No recuerdan del todo lo que hallan. Hubo un tiempo en que existieron volúmenes, las crónicas del viento del sur, los tratados del tiempo olvidado, el himnario de las horas celestes. Los nombres perduran, murmurados por las paredes cuando tiemblan las velas. Pero las páginas mismas están en blanco. No rasgadas ni quemadas, simplemente blancas, como si las palabras hubieran exhalado su propia esencia. Algunos dicen que ocurrió de una sola noche, una tormenta cruzó el valle, relámpagos de plata, lluvia de silencio, y al amanecer cada libro había desaprendido lo que era. Otros creen que fue lento, que la tinta se desvaneció como una estrella cansada. Sea como fuere, el resultado es el mismo, una biblioteca vacía no de materia, sino de certeza. Caminas entre los estantes. Una brisa te sigue, con aroma a pergamino y tomillo. El aire parece vivo, como si la ausencia cantara. Te detienes junto a una mesa donde una pluma se mantiene erguida en un tintero sin tinta. Se mueve apenas, como si respirara. Sobre la mesa yace un libro abierto a la mitad, sin marca, sin escritura, perfecto. Sin embargo, en su blancura percibes un eco, el ritmo tenue de un párrafo olvidado, como un corazón bajo la nieve. Al fondo, el gran atrio descansa bajo una cúpula pintada de estrellas que se mueven lentamente, no pintadas, sino reales, luminosas, cambiantes. Allí el silencio se convierte en presencia. Bajo la cúpula, un escritorio de mármol liso como el agua, detrás, una silla que parece recién abandonada. Aún se percibe el calor suspendido en el aire. Una pluma desciende desde lo alto, cruza la luz de una vela y cae ante ti sin ruido. Entonces comprendes, la biblioteca no perdió su memoria. Decidió conservarla de otro modo. No hay catálogos ni listas ni registro de lecturas. Sin embargo, si tocas los estantes, con suavidad, con ambas manos, las palabras despiertan. No letras, no frases, sino sensaciones, olor a pino, soplo de viento sobre ruinas, rumor de olas contra mármol, una mujer moliendo tinta en otro siglo. Cada estante guarda un clima distinto, y cada visitante se lleva una estación. Una vez vino un erudito a escribir la historia de los siglos que desaparecieron entre calendarios. Permaneció 7 noches. Al marcharse, su pergamino estaba vacío. Pero sus ojos brillaban con una luz nacida de páginas invisibles. No dijo nada, solo apoyó la palma sobre el dintel antes de irse. Su huella resplandeció unos días y se disolvió en la piedra. A veces vienen los monjes del silencio. No custodian nada, simplemente se sientan. Para ellos leer no es ver palabras, sino escuchar cómo el silencio se ordena en significado. Cuando respiran juntos, el aire vibra y las paredes emiten un tono bajo, un acorde de comprensión sin sonido. En una pared, cerca de la ventana más antigua, inscripciones tenues se trazan solas. No se leen, se desvanecen como neblina. Pero su ritmo te resulta familiar, como el vaivén del sueño. Si cierras los ojos, casi puedes oír a la biblioteca hablando en un idioma hecho de pausas, suspiros y el paso de páginas imaginadas. No habla para ser entendida. Habla para recordarte que entender no es la única forma de estar despierto. Dicen que los libros volverán algún día, pero solo cuando el ser humano aprenda a leer sin poseer, a conocer sin reclamar, a hablar sin ruido. Hasta entonces, las estanterías guardan su paciencia, sosteniendo su quietud como una vela sostiene su llama.
La noche se adentra. La última luz se disuelve en la cúpula y las estrellas pintadas desaparecen en las verdaderas. Te sientas en el escritorio de mármol. El libro abierto frente a ti resplandece levemente. Por un momento crees ver palabras aparecer, lentas, suaves, brillando como aliento, pero desaparecen antes de poder leerlas. Quizás nunca debieron quedarse. Tal vez la biblioteca, en su misericordia, deja que cada buscador escriba solo en el aire, para que el viento termine la frase. Te levantas. Tus pasos suenan como parte de un rito que el suelo recuerda desde que fue colocado. Al cruzar los estantes, comprendes que ya no buscas conocimiento, sino paz. En el umbral miras atrás. Las lámparas titilan, el aire sigue dorado. Por un instante crees ver figuras entre las hileras, no fantasmas ni guardianes, sino los libros mismos, erguidos, sin hojas pero luminosos, pasando sus páginas invisibles hacia las estrellas. Afuera, la lluvia ha cesado. El aire huele a tinta y a tierra. Respiras, y parece lectura. Cierras los ojos, y parece oración. Quizá ese fue siempre el propósito del lugar, no guardar lo dicho, sino recordarnos cómo escuchar. La biblioteca olvidó sus libros para recordar el silencio. Y en ese silencio, todo permanece, intacto, no escrito, eterno. Comienza el anochecer, cuando el mundo se suaviza entre dos luces, el último aliento del día y el primer brillo callado de la noche. El puente se extiende sobre un valle cuyo río hace mucho desapareció, dejando solo un hueco de niebla y juncos. Sus piedras son pálidas de líquen, lisas por siglos de pasos que ya no llegan. El aire bajo los arcos vibra apenas, como si alguna corriente antigua aún se moviera allí, invisible pero recordada. El puente ya no tiene propósito. Y sin embargo, permanece. Y en su permanencia, sueña. Dicen que fue construido durante el reinado de un rey sin nombre, por canteros que juraron unir la tierra con el cielo. Sus arcos se midieron no con cuerda, sino con canto. Cada piedra se colocó al ritmo de un salmo que hablaba de ida y regreso. El río entonces era ancho y vivo, espejo de estrellas. Bajo él flotaban barcas, sobre él corrían niños, los viajeros dejaban ofrendas en la clave para cruzar con fortuna. El puente se volvió corazón del valle, un tramo no solo de piedra, sino de confianza. Luego, como todos los ríos, cambió de parecer. El agua se adelgazó, se deslizó hacia el este y por fin huyó bajo tierra. Los campos se secaron, los juncos se quebraron, y el valle quedó en silencio. El puente observó la partida, sus arcos aún curvados para sostener un movimiento que ya no pasaba por debajo. Para otros fue ruina, para él, memoria. Cada amanecer la niebla ascendía, y en esa plata de vapor el puente sentía otra vez el roce del tiempo fluyente, no agua, pero algo parecido, el aliento de todo lo que se mueve y se desvanece. Y cuando el viento venía del este, traía un murmullo leve, el viejo canto de los constructores resonando entre las piedras. Una vez llegó un viajero al crepúsculo. No buscaba cruzar, sino regresar. Llevaba las sandalias cubiertas de polvo blanco y la capa oliendo a lluvia. Se detuvo en el arco central y apoyó la mano sobre la baranda fría. Bajo su palma la piedra pareció latir, como recordando su propia creación. Susurró, dime a dónde fue el río. El puente no respondió, al menos no con palabras. Pero el aire se espesó, y subió un olor húmedo, musgo, junco, infancia. El viajero cerró los ojos, y por un instante oyó de nuevo el río, risas, cascos, el golpe de remos, la campana de una mula cruzando antes del alba. Vio la piel del agua brillando bajo un cielo tan joven que aún no tenía constelaciones. Cuando abrió los ojos, su mano estaba húmeda de rocío, aunque el valle seguía seco. Permaneció hasta el amanecer. Y cuando la luz creció pálida, notó un grabado apenas visible en la piedra, líneas de escritura demasiado finas para ser talladas. Centellearon y se borraron. Alcanzó a leer solo una frase antes de que se disolviera, lo que cruza no siempre es lo que fluye. Los aldeanos de las colinas hablaron de él después. Dijeron que se fue con pasos más lentos, como quien ha aprendido el peso del silencio.
Algunos aseguran que, desde aquella noche, el puente a veces canta bajo la luna, un tono bajo y paciente, como marea lejana regresando por la piedra. Pasaron siglos. Los imperios ardieron y se enfriaron. Los caminos cambiaron, los nombres se borraron. Pero cada invierno, cuando la niebla cubre el valle, los viajeros juran ver un brillo leve moviéndose bajo los arcos, como si el río volviera a visitar su propio fantasma. Los pájaros anidan en los pretiles, la hiedra entrelaza las barandas, pero las piedras siguen tibias al tacto, como si conservaran un pulso. Un sabio, atraído por los rumores, vino a estudiar su geometría. Trajo instrumentos, cuerdas, tiza. Al medir los arcos descubrió que sus proporciones no seguían las leyes de los puentes, sino los intervalos de los himnos, el patrón de los cantos gregorianos. Cuando el viento cruzaba el valle con el ángulo justo, el aire entre los arcos producía una música pura, una armonía demasiado exacta para el azar. Aún canta, escribió. El puente recuerda para qué fue construido, permitir que el sonido cruce donde el agua no puede. Acampó junto a él 3 noches. En la última soñó que estaba bajo el arco central. Las piedras brillaban suavemente, los arcos se abrían como costillas de una criatura dormida. A través de ellas fluía la luz, líquida, lenta, dorada. Un río no de materia, sino de memoria. En esa corriente pasaban rostros, los constructores, los niños, los arrieros, el viajero que una vez escuchó. Todos se veían en paz, no ausentes, sino descansando en el paso. Despertó con lágrimas y se marchó sin decir palabra. A veces aún llegan peregrinos. Algunos traen frascos con agua de ríos lejanos y la vierten entre las grietas como ofrenda. Otros traen silencio. Se sientan en el pretil al atardecer y cierran los ojos. A veces la niebla sube para encontrarlos. A veces nada ocurre. Pero todos se van más suaves de lo que llegaron. Quizá ese sea el propósito que le queda al puente, enseñar paciencia a quienes han perdido su cauce. Los eruditos discuten por qué nunca se derrumbó. Su argamasa debería haberse rendido hace siglos, sus claves deslizado. Y, sin embargo, resiste. Tal vez los salmos de los albañiles hicieron que la cal recordara la música. Tal vez el musgo tomó el lugar del mortero. O tal vez, como escribió un monje, la piedra no es lo que resiste al tiempo, sino lo que lo acompaña. Cuando la luna es nueva y las nubes bajan, el valle vuelve a ser mar. La niebla se mueve bajo los arcos como marea. El puente vibra suavemente. Si esperas lo bastante, puedes oír el roce de remos, la voz de alguien invisible guiando el paso. El sonido se desvanece si fuerzas el oído, pero si lo dejas llegar, regresa. Lo que el puente recuerda no es el cuerpo del río, sino su ritmo, el tránsito eterno entre un silencio y otro. Recuerda el destello de la unión, la gratitud del regreso. Y aunque el mundo cambie, campos vacíos, mapas reescritos, el puente mantiene su único voto, permanecer donde una vez hubo movimiento, y honrar lo que aún fluye invisible. Al amanecer, la niebla abraza sus pies. La primera luz corre por la baranda como leche. Un pájaro bebe el hueco lleno de rocío. Por un momento, el valle está lleno otra vez, no de agua, sino de comprensión. El puente suspira, casi imperceptible, y comprendes, no ha sobrevivido a su río. Ha aprendido a fluir de otro modo. Y cuando te alejas, el eco de tus pasos entra en ritmo con aquella canción antigua, la canción de lo que perdura recordando, y de lo que recuerda dejando ir. Comienza el amanecer, en una colina donde las nubes llegan antes que la luz. Se alza una sola torre, esbelta, paciente, inmóvil. Sus muros son pálidos de antigüedad, surcados por la lluvia, sus escalones, gastados por siglos de ascensos prudentes. Nadie recuerda quién la construyó. El pueblo cercano la llama la Oyente. Para los extraños, no es más que una ruina. Pero al amanecer, cuando la niebla se recuesta baja y el valle se llena de oro, la torre respira. Cada mañana, inhala el viento. Dicen que fue obra de un matemático que amaba el silencio más que la certeza.
Venía de una ciudad de sabios donde las estrellas eran nombradas y renombradas hasta perder su misterio. Dejó aquella ciudad y siguió al viento, al oeste por llanuras, al norte por bosques de pino, hasta llegar a esta colina, donde el aire traía voces no humanas, sino del tiempo mismo. Allí comenzó a edificar, no para medir altura, sino para escuchar movimiento. Las ventanas de la torre miran a los 4 puntos, rendijas estrechas como cuerdas de un instrumento. Cuando el viento las atraviesa, canta, grave y hueco desde el este, brillante y tembloroso desde el oeste, largo y doliente desde el norte, suave y dudoso desde el sur. Dentro, el aire es el reloj, la sinfonía, el testigo. Antiguamente, los viajeros decían oír historias enteras en esos tonos, guerras que terminaban, imperios que suspiraban, semillas llevadas a nueva tierra. El matemático escribió en un pergamino, hoy perdido, los números cuentan lo que se ve. Solo el sonido mide lo que pasa a través. Así comenzó a registrar no datos, sino emociones. Trazó la música de tormentas y de calmas, cada ráfaga una página, cada pausa un descanso. Siglos después, los pergaminos desaparecieron, pero la torre permaneció. Los aldeanos subían hasta la mitad para dejar ofrendas, plumas, plegarias dobladas, trozos de vidrio que atrapaban el alba. Decían que la torre mantenía el clima cerca, que mientras escuchara, las estaciones regresarían. Dentro huele a cal y lluvia. La escalera gira como concha de caracol. Al subir, la voz del viento cambia, flauta en un tramo, susurro en otro. A veces suena a palabras, una llamada, una respuesta, sílabas de algo antiguo y bondadoso. Al llegar arriba, cuelga del techo un anillo de bronce. Se mueve apenas, no por tu toque, sino por voluntad del aire. Entiendes que la torre no resiste el viento. Lo traduce. Desde lo alto, el mundo parece quieto, campos grises de rocío, tejados medio hundidos en la niebla, un río que se enrolla entre los árboles. Pero sientes el movimiento oculto en todo, el trigo que se inclina, el humo que se curva, los pájaros que dibujan arcos invisibles. El anillo tiembla, zumba, luego se aquieta. La torre escucha. Y a través de su quietud, percibes la forma de lo que oye, el paso del tiempo no como línea, sino como aliento. Los sabios que la estudiaron descubrieron que sus proporciones no seguían canon alguno, ni cuadrado ni razón áurea, sino una cifra cercana a la armonía de un pulmón humano. Las paredes son más delgadas arriba, más gruesas abajo, como si estuvieran diseñadas para resonar, para respirar. Algunos dijeron que era un barómetro primitivo, otros un experimento fallido en acústica. Pero quienes entraban guardaban silencio sin saber por qué, como si sus pensamientos hubieran sido afinados. Un ermitaño vivió junto a la base. Afirmaba que, en noches de viento fuerte, la torre susurraba los nombres verdaderos de los siglos olvidados, las edades que los hombres omitieron en sus historias. El aire recuerda, decía. Cada suspiro, cada juramento, cada respiración. La torre solo escucha. Al atardecer, el sonido cambia. La colina se vuelve ámbar y el viento se amansa. Pones la mano sobre la piedra y sientes que la torre exhala, una nota larga que se disuelve en el valle. El aire queda quieto, como si se observara a sí mismo. Y en ese silencio comprendes, la torre no mide velocidad ni presión, sino presencia. Mide el simple hecho de que el mundo siempre se mueve, incluso cuando tú no. Bajas despacio. En el último escalón, una ráfaga te roza el hombro como una mano. Huele a lluvia lejana, a pino, a alguien que pronunció tu nombre siglos antes de que nacieras. Miras atrás, la torre sigue igual, inmóvil, eterna. Pero ahora conoces su secreto, resiste porque escucha. Y al descender la colina, el viento comienza otra vez, convirtiendo cada brizna de hierba en instrumento suave. Todo el valle canta una sola canción paciente. Que escuchar profundamente es vivir para siempre. Comienza en un valle donde las estaciones olvidan su orden. Los árboles florecen antes de que se derrita la nieve. El aire lleva al mismo tiempo primavera y otoño. En el corazón de ese ritmo confuso yace un jardín amurallado, pequeño, circular,
oculto entre dos acantilados como un suspiro entre respiraciones. Su puerta no tiene cerradura, solo un entramado de enredaderas que parecen haberse convertido en símbolos. Los aldeanos lo llaman el jardín del silencio. Dicen que florece solo una vez cada 100 años. Al amanecer parece muerto. La tierra es gris como ceniza. Los senderos, de piedra pálida, tienen vetas que parecen venas. Pero cuando el primer rayo de sol cruza la cresta, algo cambia. El aire zumba. La niebla se arremolina baja, envolviendo raíces y hojas dormidas. Y desde debajo de la tierra surgen pétalos, no lentamente, sino como si recordaran quiénes fueron. Flores de colores imposibles se abren, azul que suena a música, dorado que murmura como abejas de veranos olvidados, blanco que parece beber la luz en lugar de reflejarla. Cada flor dura una noche. Nadie sabe quién las plantó. Algunos aseguran que fue obra de monjes que medían la eternidad no con años, sino con floraciones. Otros murmuran que fue un cementerio de reyes, cada flor un sueño de una dinastía extinguida. Sea cual sea su origen, el lugar se siente más antiguo que la memoria y más joven que el amanecer. El viento no pasa por él, se queda, como quien escucha. Los viajeros que encuentran el jardín casi nunca lo buscan. Llegan persiguiendo otra cosa, agua, descanso, perdón, y tropiezan con la puerta cuando sus pensamientos están lo bastante quietos como para verla. Al entrar, su respiración se hace lenta. Dicen que el tiempo se pliega allí, se puede oír la lluvia del futuro, o ver pétalos abriéndose que aún no han nacido. El aroma lleva historias, lavanda para el recuerdo, mirra para los finales, romero para la verdad. Y bajo todo eso, la dulzura tenue de una tierra que sabe que regresará a sí misma. Cada visitante se va distinto. Un erudito vino con papel y tinta para registrar cada especie. Al amanecer, sus hojas estaban en blanco, aunque su caligrafía brillaba en la oscuridad como escritura lunar. Una viuda vino buscando la voz de su esposo. Se marchó con un solo pétalo blanco que nunca se marchitó. Los niños que entran duermen entre las flores, soñando colores que nadie puede escribir al despertar. Los aldeanos dicen que el jardín elige a sus testigos. Cada siglo, cuando la luna y las estrellas se alinean sobre los acantilados, las flores despiertan al unísono. Durante una noche, el valle resplandece como un cielo invertido. Y luego, antes del amanecer, todo vuelve a plegarse en silencio. Los pétalos se hunden en la tierra, los colores se disuelven, y el jardín regresa a su calma de ceniza, como si nada sagrado hubiera ocurrido. Aunque el aroma permanece, flotando semanas después. Hay grabados en las piedras del portón. No son palabras, sino espirales. Los historiadores que las estudiaron hallaron el mismo patrón en calendarios antiguos y pisos de templos distantes. Es como si el lugar hablara en geometría, una lengua de círculos, regresos y paciencia. La floración cada siglo no es milagro, sino memoria, un acto de recuerdo de la tierra misma. Quizás así reza la naturaleza. En el centro del jardín hay un estanque, oscuro y quieto, bordeado de juncos. En la noche de la floración, su superficie refleja estrellas que no están en el cielo. Si se observa el reflejo por mucho tiempo, cambia, mostrando rostros, torres, mares, escenas que no pertenecen al presente, sino al tiempo que fue o será. Dicen que quien mira demasiado olvida su nombre, lo entrega a cambio de comprensión. Se va más liviano, pero nunca del todo completo. Al amanecer, el viento se levanta de nuevo. Los pétalos caen como nieve, desapareciendo antes de tocar el suelo. El zumbido se apaga, la luz se enfría, y el silencio vuelve. Al segundo amanecer, ni siquiera queda el perfume. La tierra yace desnuda, el estanque oscuro, las enredaderas secas. Solo el calor leve en las piedras sugiere que algo respiró allí. Y, sin embargo, siglos después, los viajeros siguen hablando de él. De una noche en que la tierra floreció para recordarse viva. De un aroma que permaneció en los sueños durante años. De un silencio tan pleno que parecía misericordia. El jardín no enseña lecciones ni ofrece premio alguno. Solo invita. Una vez cada 100 años.
Para quien aún sabe escuchar. Empieza con un corredor donde el polvo aprende a flotar como incienso. El palacio está vacío, una caja torácica de mármol y sombra, y el aire sabe levemente a lima y ceniza, como si alguien hubiera pulido la ausencia hasta volverla a brillo. Las puertas suspiran al abrirse, los suelos recuerdan pasos y lo repiten despacio para sí. Al final del corredor hay una sala detenida en penumbra de terciopelo. En su interior, colgado de un muro que ha sobrevivido a todos sus retratos, cuelga un espejo de plata pálida, alto como una puerta, estrecho como un voto. Su marco es una trenza de laureles y estrellas de cometa, tallada con tal delicadeza que las hojas parecen temblar cuando respiras. Acércate y acoge tu silueta, la vela en tu mano, la inclinación lenta de tu cabeza. Pero no te devolverá el siglo que traes. Muestra tu rostro, sí, y la llama suave, y la noche como humo sobre tu hombro. Sin embargo, el mundo del vidrio carece de fecha. El reloj a su espalda no tiene agujas. La ventana dentro del espejo abre a un invierno sin año. Con el espejo puedes verte, no puedes ver cuándo. Lo llamaron el cristal sin año. En los archivos que duermen bajo el palacio, cuartos de aire salobre y polillas pacientes, un registro anota la llegada del espejo. La letra es fina como hueso de invierno. En el año 42 de nuestro soberano, un maestro veneciano envió un espejo de claridad sobresaliente, formado por el noble amalgama de estaño y azogue. Acero hecho entre sombras, hubo un tiempo en que los espejos se hacían soplando mercurio sobre vidrio estañado, oficio peligroso que enseñaba a temblar a las manos. Añade la nota, está resuelto a mostrarlo todo salvo la medida de los días. Hay otras anotaciones, una reina que no se vestía sin él, un matemático que rogó prestarlo para un experimento de eclipses, un monje que advirtió a la corte que, al tiempo no le gusta ser mirado. En algún punto de esas páginas cambia la caligrafía y luego, como tantas historias de palacio, la tinta se vuelve rumor. Pero el espejo permanece, lámina de escarcha que se niega a derretirse en calendario. Si te plantas frente a él al alba, cuando la luz es más simple, descubrirás que el vidrio es dolorosamente amable. No perdona tu rostro, perdona tu relato. Te devuelve la mirada con una paciencia que ha olvidado la secuencia. Tu infancia ocupa la misma sala que tu vejez, un duelo que llevas es visible pero no aún, o ya no, pesado, una promesa hecha alguna vez se apoya en tu hombro como amiga callada. El espejo muestra una vida desatendida del rígido paso de antes y después, como si la cronología fuese solo un hábito del ojo. Los objetos generosos atraen leyendas. Dicen que un príncipe usó el cristal sin año para reconciliarse con un enemigo al que todavía no conocía. Dicen que una costurera vio el día de su muerte y rió, porque en el espejo era un día claro, con ventanas abiertas y pan enfriando en el alféizar. Dicen que un escriba trajo unas de cartas para quemar, pero al verlas en el vidrio eran ya ceniza y a la vez aún no escritas, y su mano quedó suspendida entre la renuncia y el comienzo hasta que llegó el alba y eligió por él. Un invierno, durante una hambruna que encogió la ciudad, el espejo fue cubierto. El decreto suena a oración, que nuestros rostros no atraviesen el terror 2 veces. Pero los velos se aflojan cuando nadie mira, la tela cedió, y la servidumbre aprendió que el vidrio no mostraba la catástrofe con el peso de una fecha. Las colas de pan en el reflejo parecían procesión de capas, la nieve sobre cajas tenía aspecto de azúcar de fiesta. No negación, una mansar. El cristal sin año no mentía, levantaba los números de hierro del suceso para que la misericordia pudiera entrar. A veces la misericordia es la única medida. Si entras de noche con una sola vela, el espejo hace otra cosa. Reúne luz de estrellas que no ves. El techo de la sala es yeso sencillo, el vidrio eleva un crepúsculo con pequeñas constelaciones propias. No reconoces ninguna. Tal vez no sean nuestras. Tal vez el espejo guarde un cielo privado para quien necesite recordar que el tiempo también es distancia, y la distancia también es ternura. En un cajón bajo el zócalo, la anilla se atasca, la madera recuerda humedad, yacen un abanico roto, una ramita de romero seco y una línea entintada en un papel angosto, fuimos felices sin saber cuándo lo éramos. La letra es de la reina, redonda y cuidadosa, mujer educada para volver legible su vida.
Escribir esa frase fue un acto de rebeldía o de devoción. Ambas cosas requieren el mismo aliento. Corre por las cocinas, donde las verdades se guisan hasta volverse tiernas, un cuento. El espejo rehusó una vez el rostro de un tirano. Él se plantó ante el vestido de victorias, y el vidrio le mostró como niño, perdido bajo un sauce junto a un río que ya no corre. Rompió una copa y mandó retirar el espejo. El espejo no se movió. Él se fue primero. Luego, un cantero halló en el suelo una media luna de vidrio, curvada como luna menguante. Incluso roto, no cortaba. El matemático que suplicó por el préstamo escribió un tratado que nadie quiso leer salvo un novicio de un monasterio casi olvidado. El tratado decía: creemos que el tiempo es camino y nosotros viajeros, quizá el tiempo sea lago y nosotros olas. Lo que devuelve el cristal sin año no es el mapa, sino el agua, siempre moviéndose, siempre sí misma. Propuso poner el espejo bajo cielo abierto durante un eclipse, para ver si el vidrio anularía el siglo del suceso. Murió antes de la siguiente alineación. El novicio guardó el tratado y, Javad, envió palabra de que el palacio albergaba una reliquia de mansedumbre. Las reliquias de mansedumbre son raras, no mandan, escuchan. Podrías preguntar, como preguntan los eruditos, ¿qué daño hay en un espejo que se niega a medir? ¿No debe contarse el mundo para conocer su pulso? Ciertamente. Los calendarios han salvado cosechas y elevado oraciones a sus albas correctas. Pero hay otro salvar, más callado, el acto de quedarse sin número por un momento, de permitir al cuerpo recordar que es más antiguo que los instrumentos que lo computan, que pertenece a un ritmo de aliento, latido, marea. El palacio se vació tras una revolución que puedes fechar en cualquier enciclopedia. El espejo quedó. En su dorso están las huellas de quienes lo alzaron, pequeños óvalos de dedos en el polvo viejo. Lo bajaron por la escalera grande y luego lo subieron, sin saber dónde esconder lo que no acepta, antes, ni después. Al final lo dejaron donde siempre estuvo. Las revoluciones se cansan. El vidrio descansa. Cuando llegues, porque lugares así llaman en voz baja hasta que venimos, trae una llama pequeña. No pidas profecía. Ponte donde la reina escribió su frase, donde la costurera rió, donde el tirano fue niño. Respira hasta que se aflojen las costillas. Mira la vela en el vidrio volverse una bondad más grande que el fuego que es. Mira tu rostro hablar menos de tu edad y más de tu escucha. El espejo no dirá qué día es. No te devolverá el siglo. Pero te entregará algo que el mundo numerado no puede, un momento fuera del conteo, donde el duelo pueda sostenerse sin agenda, la alegría verse sin cuenta atrás, y un voto pronunciarse sin miedo a que los calendarios lo atrapen. Abandonas la sala despacio. El corredor inhala tus pasos. Tras de ti, el cristal sin años sostiene su promesa suave e infiel, reflejarlo todo salvo la prisión del cuando. Y al cruzar el palacio, entre puertas que suspiran, suelos que recuerdan, llevas contigo la negativa del espejo como un permiso secreto. Quizá nunca debimos saber con precisión cuándo somos. Quizá lo que muestra el espejo es la verdad más antigua. Que estamos aquí, y el aquí basta para brillar. Comienza con un sonido, no de agua corriendo, sino de agua recordando cómo moverse. En un valle silencioso, lejos de los mapas, corre un río que no obedece dirección. A la luz del día serpentea hacia el este como cualquier corriente fiel, pero bajo la luna se vuelve, trazando su camino plateado cuesta arriba, ascendiendo suavemente hacia su propio origen. Los aldeanos lo llaman el río del regreso. Los mapas antiguos lo nombran distinto cada siglo, como si ningún cartógrafo lograra conservar su lealtad el tiempo suficiente para estar seguro. A simple vista parece ilusión, engaño de marea o viento. Pero quienes permanecen hasta el crepúsculo conocen la verdad, la corriente se invierte con las estrellas. Cada noche viaja de regreso, reuniendo hojas, ecos y reflejos, devolviéndolos al bosque donde nacieron. Los pescadores que lanzan redes allí dicen que sus cuerdas se tensan en dos tiempos a la vez, tiradas al este por la mañana, al oeste por el sueño. Nadie sabe cuándo comenzó este rito. Los monjes del monasterio cercano dicen que fue tras la gran sequía, cuando el valle se agrietó y rezó.
Cuentan de una tormenta sin trueno, lluvia cayendo hacia arriba, gotas regresando a las nubes, y de un solo día en que toda el agua se volvió y escuchó. Desde entonces, el río recuerda en ambas direcciones. En la orilla, el musgo brilla tenuemente azul, como iluminado desde dentro por memoria. Las piedras del borde son lisas por ambos lados, pulidas por viajes opuestos. Y el sonido, suave, continuo, paciente, se siente menos como flujo y más como respiración. A veces, en las horas antes del amanecer, voces se deslizan sobre la superficie. No son palabras, solo ecos, quizá de aquellos que el río llevó y devolvió. Los viajeros que llegan al valle suelen hacerlo por error. Caminan entre niebla y silencio hasta oír ese murmullo, como páginas que se vuelven bajo el agua. Los lugareños dicen que el río llama a quienes han perdido su rumbo, a los corazones atados por la marea del duelo o la añoranza. Ver al río retroceder es recordar que nada termina, todo simplemente se rehace. Una leyenda persiste, un erudito vino en busca de pruebas. Colocó marcadores de madera a lo largo de la ribera y midió la corriente a la luz de una vela. Pero al caer la noche, sus instrumentos fallaron, su reloj de arena se detuvo, su brújula giró, y su reflejo lo miró más viejo de lo que era. Al amanecer, hallaron sus huellas entrando al agua y ninguna volviendo. En su diario dejó una sola línea: no es el río el que retrocede, es el tiempo el que respira en dos direcciones. El monasterio conserva su pluma en una caja de cristal. La tinta en la punta nunca se secó. Hay días en que el río corre normal, cansado quizá de su propio milagro. Los aldeanos lavan su ropa, guían sus animales, recogen limo para los huertos. Pero cuando la luna crece blanca y redonda, el agua comienza a zumbar. La superficie se vuelve espesa como mercurio, y lentamente, en silencio, la corriente gira. Los habitantes cierran las puertas, pues mirar el regreso es sentir los recuerdos agitarse, rostros perdidos, canciones viejas, promesas a medio olvidar. Los monjes dejan velas sobre el puente, sus llamas inclinadas corriente arriba. Un invierno, un joven novicio se atrevió a entrar cuando el flujo cambiaba. Dijo que sintió calor bajo el frío, un pulso, como si el río tuviera un corazón que latía con forma de años. Al salir, no recordaba su tristeza infantil. Solo el aroma de la lluvia quedó con él, como una bondad que se niega a desaparecer. El río del regreso no concede deseos. Enseña el arte de soltar. Lo que se va no se pierde, lo que vuelve no es igual. Los aldeanos aprendieron a enterrar a sus muertos cerca del nacimiento del río, para que, con el tiempo, la corriente lleve su silencio de regreso al lugar donde todo comienza. En primavera, cuando la niebla descansa baja, el río brilla como vidrio. Se ven cielo y fondo, constelaciones reflejadas sobre piedras. Si escuchas con atención, el sonido del fluir parece doble, como si dos mundos susurraran juntos, uno recordando, otro olvidando. Entre ambos, el río existe, no como frontera, sino como puente. Ningún viajero ha seguido su curso hasta el origen. Quienes lo intentan desaparecen entre la bruma, dejando solo ondas que avanzan en ambas direcciones. Algunos dicen que la fuente no es una montaña, sino un recuerdo que la tierra se niega a soltar, quizá la primera lágrima de lluvia, o el suspiro que separó el mar del cielo. Cuando amanece y la corriente retoma su rumbo terrenal, el valle brilla como vidrio recién hecho. Los pájaros se alzan. Los monjes hacen sonar una campana sin badajo, el viento la toca por ellos. El eco que baja por el valle es extrañamente tierno, como si el tiempo mismo se inclinara ante su reflejo. Quizá el río no sea milagro, sino recordatorio, que incluso el tiempo necesita descanso, y que, a veces, para seguir adelante, el mundo debe fluir suavemente hacia atrás. Aquí la noche no tiene borde, solo respiración. Las historias han terminado, pero sus ecos continúan, entrelazándose suavemente por los pasillos de tu mente. Cada lugar que hemos visitado, el monasterio, el puente, la isla, el jardín, la torre, sigue ahí, doblado como un sueño que se niega a desvanecerse con el amanecer. Juntos, se han vuelto un largo suspiro del mundo recordándose a sí mismo.
Y ahora, mientras flotas entre la vigilia y el sueño, ese suspiro se acomoda dentro de ti. Imagínalo. Un río que olvida su dirección. Un reloj que se niega a contar. Una biblioteca que guarda solo silencio. Una montaña que una vez cantó. Todos ellos reunidos al borde de esta noche, respirando el mismo aire suave. No son relatos de milagros, sino espejos, reflejos de una misma verdad callada, que el universo no está hecho de ruido, sino de escucha. Has caminado por siglos, entre el murmullo de templos y el zumbido de estrellas invisibles. Has sentido al tiempo aflojar su dominio, los segundos disolviéndose como polvo en la luz de una vela. Y quizá ahora comprendas lo que sabían los monjes, los viajeros, los reyes olvidados, que la historia no es una línea, sino un círculo de aliento. Lo que parte regresa. Lo que se apaga permanece. Lo que duerme recuerda. Afuera, el viento pasa sobre campos invisibles. El aire huele levemente a lluvia. En algún lugar suena una campana, no marcando horas, sino ritmo, el corazón lento de todo lo que perdura. El sonido se apaga, luego vuelve, más suave. Hasta las estrellas parecen moverse despacio, su luz no corriendo sino descansando, respirando en largas exhalaciones luminosas. Tú también puedes descansar. El pasado ya no pide testigo. El futuro ya no se apresura. Todo se ha reunido en este presente tranquilo, inmenso como un mar, tierno como una mano que se cierra. Si escuchas con atención, quizás lo oigas. Bajo tu pulso, bajo la quietud, el zumbido bajo que comenzó antes de las historias, antes de los calendarios, antes de los nombres. El mismo que despertó a la montaña, que hizo retroceder al río, que detuvo el reloj. El sonido del mundo exhalando, el sonido del aliento eterno entre los momentos. Y en ese sonido, estás en casa. Deja que la vela arda un poco más. Deja que las últimas imágenes se disipen, el puente entre la niebla, el mar de estrellas, el espejo sin reflejo. No necesitan quedarse. Ya te han encontrado. La noche está completa. El silencio recuerda. Duerme ahora, dentro del gran recuerdo. Empieza con una ventana que no mira al alba. En una colina de cal y tomillo bravo, el observatorio es solo una estancia de piedra con una hendidura de noche abierta en el techo. Las contraventanas son de roble pesado, oscuras como alquitrán, y cuando se abren el mundo se vuelve un cuenco de tinta fría. Dentro, una mesa bruñida por hollín de vela, un astrolabio cuyos cantos brillan como monedas gastadas, y un libro encuadernado en cuero tan negro que rehúsa la luz. El astrónomo trabaja escuchando antes de mirar, respiración acompasada con el cielo, pluma quieta como aguja mansa, pulso alineado al giro lento de los astros. No es famoso. Su nombre pertenece a padrones de parroquia y a libros de invierno, al almanaque que fija la siembra y la fiesta. Pero de noche guarda un calendario segundo, una ternura por las cosas estelares. Dice los nombres antiguos en voz baja para no despertar al mundo: Aldebarán, Fomalaut, Alcione, nombres traídos a Europa por viajeros y sabios que leyeron bajo lámparas del desierto. El cuaderno negro ya se ha abierto, sus páginas atrapan cada estrella como red hecha de silencio. No hay diagramas para alumnos ni dedicatorias nobles, solo fechas, ángulos y pequeñas oraciones por claridad en un universo amigo de los velos. Esta noche el aire huele a nieve. Él alza el astrolabio hacia la rendija del cielo y lo inclina hasta que el bronce zumba en su mano. Las constelaciones caen en su lugar con la obediente gracia de un coro tomando sus escaños, y, sin embargo, algo está levemente desviado. Un racimo aparece donde ninguna carta lo espera, otro deriva, como si la tinta del firmamento no hubiera terminado de secar. El astrónomo escribe lo que ve, no lo que debería. Ha aprendido que ese es el primer voto del vigía, honrar el ojo antes que el libro. Recuerda las tablas que estudió de joven, las grandes compilaciones que intentaron convencer al tiempo de portarse. Las tablas alfonsíes, con su precisión regia. El computus que reconcilia Pascua con la aritmética tímida de la luna. Los círculos elegantes de Ptolomeo, epiciclos anidados como conchas. Y aún así, el cielo guarda su pulso privado. Ha visto a los eclipses acallar los campos,
ha visto a los cometas trazar cuchillos de leche por noches de pastores. Sabe que los cielos se mueven, sí, pero esta noche se mueven como si un aliento retenido por siglos fuera por fin soltado. Marca la hora contra la campana menguante de la vela. La pluma susurra sobre la hoja. Régulo un ancho de cabello abajo, las pléyades apretadas como escarcha, el gran oso remiso. Añade una nota que nunca pensó escribir, el cielo se saltó. No es término de arte. Es confesión. Algo en la bóveda titubeó y prosiguió, y la tierra bajo sus pies pareció por un momento barco que se ajusta a un oleaje oculto. Abajo, el monasterio cuenta maitines. Los hermanos cantarán lo que han cantado por mil albás, sílabas alisadas por siglos como piedras de río, el canto encajará en el calendario aunque el calendario no encaje del todo en el cielo. Aquí, solo, el astrónomo abre su cuaderno a páginas previas, el invierno del hambre, el verano de la luna roja, el año en que el río celó hasta mostrar su grava. Ve lo que no buscaba, vacíos que no son fallas de su custodia, sino huecos en la voz del cielo. Noches en que las estrellas llegaron tarde o no llegaron, y los cielos, como escriba cuidadoso, dejaron blanco antes que mentira. Cierra los ojos. En la tapa interior de la oscuridad florecen constelaciones, luego derivan, luego se repiten como si alguien hojease el mismo capítulo. Un pánico tierno sube y se disuelve. Susurra para nadie, quizá los años perdidos estén escritos en el firmamento, y nosotros solo hemos leído los márgenes. El pensamiento parece peligroso, no porque amenace la fe, sino porque la agranda, catedral cuyas vidrieras no abren a reyes y tronos, sino a la noche misma. Gira el aro del astrolabio y toma otra medida. El bronce está frío como piedra de río. A lo lejos ladra un zorro, limpio y solo. Anota la hora por la clepsidra, vasija de barro que cuenta por goteo, letanía lenta de gotas, sermón monástico en líquido. Cada caída marca un momento, y sin embargo entre caídas hay un silencio que mide otra cosa. Escribe, entre gotas, la medida verdadera. En la misma línea, como si la pluma fuera saurí, aparece otra frase, entre años, la historia verdadera. Sujeto leve de tierra firme en la página, el corrimiento del equinoccio como marea paciente, la forma en que los marinos guían por la polar aunque ella también vaga en décadas largas, las pequeñas amputaciones del calendario, esos días que los príncipes deshicieron para que la cosecha guardara fe con la luna. Pero escribe esos hechos como jardinero que rotula semillas, sabiéndolo plantado, sin forzar lo que no puede brotar esta noche. Pasa una nube. La rendija oscurece y se aclara una nitidez tan honda que parece casi música. Toma el cuaderno y abre una hoja que dejó en blanco a propósito, sacramento de abstenerse. Ahora la quiebra con tinta. Si los ángeles respiran, su aliento es lo que mueve las estrellas cuando la historia olvida su latido. Si las piedras recuerdan, su memoria es lo que curva el camino para que el viajero halle otra vez la aldea que la nieve enseñó a dormir. Si el tiempo lleva contabilidad, no la cierran sumas sino cantos, las campanas que tañen sin torre, las velas que arden sin comerse a sí mismas. Quiere decir que ha visto a la noche repetir una palabra hasta volverla silencio y otra vez sentido. Quiere decir que ha visto al mundo rebobinarse un punto, puntada tierna. Escribe, en cambio, el cielo parpadeó, y en ese parpadeo hubo una edad. La vela se estremece. La cubre con la mano. La llama se afirma, pequeño planeta ámbar con su propio tiempo. Recuerda, sin llamarla, la visita de una viajera años atrás, mujer con desierto en las botas y griego en los bolsillos, que le dijo que en bibliotecas del sur hay tratados donde el tiempo es esferas encajadas, música de ciclos dentro de ciclos, y que a veces un compás omitido vuelve más bella la pieza entera. No supo entonces qué hacer con esa delicadeza. Escribe su nombre en el margen como estrella que se advierte tarde. La campana de laudes sube la loma como cinta pálida. Debería dormir. En vez de eso dibuja un último círculo en el aire con la punta de la pluma y alinea su instrumento con la línea frágil entre noche y no noche. El horizonte respira. En él, Venus arde como nota sostenida. Más abajo, un leve clarear. Coloca el cuaderno bien cuadrado y redacta una entrada final antes de que empiecen los pájaros.
Tenemos calendarios para lo que podemos soportar y velas para lo que debemos adorar. El cielo guarda ambos. Esta noche mostró su libro mayor de ausencias, estrofas enteras tachadas por mano cuidadosa, y aún así cantó. Quizá los años saltados nunca estuvieron vacíos. Quizá eran la inspiración antes de la palabra. Cierra el libro negro. Parece más pesado que al abrirlo, como si la tinta tuviera peso bastante para inclinar el mundo un grado. Echa las contraventanas. Dentro queda la noche, última cortesía para un vigía que debe dejar su oficio. Apoya la frente en el cuero frío y escucha el retiro de las estrellas, casco sobre un puente invisible. No llega a conclusión. Solo llega el permiso suave de dejar de medir. Cuando por fin duerme, el cuaderno duerme también, semilla oscura sobre campo de madera. En sueños camina una calzada bajo catedral de constelaciones, y las constelaciones son páginas, y las páginas son alas, y las alas hacen un viento que huele a nieve y a mirra. No despierta con respuestas. Despierta con respiración más lenta. Despierta sabiendo que algunas voces solo hacen eco cuando estamos listos para oírlas, y que algunos misterios no se resuelven, regresan, como la tarde, fieles, tiernos, exactos.